Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumta kalbay, progreso ang dara. Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Kaiba, katabang, kasurog, asin panalmingan. Estasyong may tuyong makapagpabago, makatao, asin mairepresenta ang kada individual sa kabikulan. Lihitimong mga impormasyon na aga pa sana, dapat nang maaraman.
dapat nanggad ang tabayanan, respetado, mapagkakatiwalaan asin subok na. Bicolnet TV, may panenintugan, daing tigkakampihan paduman sa progresibong Kabikulan. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner P. Zamora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, dignisa na sa Bicolnet TV. Kasurong kang Bicolano worldwide. Ladies and gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, let's rock! Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo! Hindi man ako gwapo! Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagka-aga Bicolandia, maray na aga probinsya ni Nalbay, siyudad ni Tabaco, Legazpi and Ligao, saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao world. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes, Friday. Petsa 14 na tabi kita Coach Munil. Petsa 14 na kita kang bulan na Hunyo taon 2024. Sabi ko kasubago sweldo ngunyan. Kaya lang ano pamanan si sweldo ho na pigparabali na. Mga susweldohon siguro. Pero so iba nagpipirma na sana. Sabayan po nindon sa indong lingkod 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari, mga nangyayari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, June 14. Maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Siyempre mga tugang sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O dahil nanggad nindo paglingawan ng sa kuyang perming tugon ha, iringatan tatabi ang satuyang mga sadiri, wara man baga tabi si President Cap Art Abilaki maingat kan sadiri ta kundi kita man sana bako. Dapat iringatan tapon sa tuyang mga sadiri. May mga okasyon, piyesta. Igari, kapi-piyesta pa sana dyan sa barangay San Antonio. Pasensya tabi sa mga nag-irimbitar na naman. May mga magkakadaragit na naman. Dahil tabi ako nagsipot, ABC President Konsa Cap Art. Dahil ako nagsipot naman sa mga imbitasyon na. Kasudma kaya apwera duman sa pre-basketball clinic ni Coach Monel dyan sa Barangay Labnig. May mga nag-imbitar pa sa kuya. Kaya sabi sa ko ni Coach Monel, absent ka ngaya kasudma. Hiling mo na. Ay pasensya na tabi kamuhata. Duangal daw kita din nagprograma. Busy kaya ako kakatanom ki kamuti tatighabol ko sa tag-urana na. Tigparatanom ko na tabi Cap Art Abila so mga balagon duman kang kamuti.
Tinanom ko na duman sa sakuyang asinda. Pag-abot lamang kang tag-uranan, igwa kita ki makutkot na kamuti. Yeah, pasensya na tabi ka mo ha. Dahil kita nakapag-programa kang Miyerkules, Huwebes. Vice Mayor Abby Cargullo, good morning tabi pa di. O inuton ta na iniha tagari igwasindangon yan dyan sa Malinaw, agari mapasiring dyan sa mga taga-TESDA. Ayan napig sasabi ko magayon na mga programa iniha. Dako lang tabang ini dyan sa mga taga Malinaw. Ang TESDA baga ngunyan, maklase ka na sa TESDA, may allowance ka pa. Bako, ika na sumakakakuha ki skills, makakakuha ka pa ki national certificate, may allowance ka pa. Kaya daing rason na nga tataday ka magklase dyan o para sa rumbulan. Yo, ako nga ni nagklase dyan. Diyan ka mo sa Senito tabi, Vice Mayor, gigibuhon. Garingon yan daw ito ha. Diyan ito sa Malinaw. May programa ang TESDA, dadarahon dyan sa Malinaw. Yo, maray na yan. Para reskwela kita ngunyan ki aralawig na panon. Dahil man sana makakuha ki trabaho. Maray pa sa TESDA kung halimbawa ngaya mag-electrical ka dyan o ang kada butas, kada luho na sa imong tatrabahon sa electrical wiring, kurano nangon yan ng kada luho tabi Vice Mayor Abby, bakong 400 na o 500? Kung mga 10 bagang luho iya. Bakong nga muga-muga. Patataw ka. Yeah. Sige, baka lamang may makaulay kita dyan. O, check-in tabi muna ang sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ini. Ang sa indo pong servidor, Asin Tagariparo. Live na live kita mga tugang sa BicolNet TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa moyang station manager. Si maestro nila doon. Kasabay dyan ang bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sarabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan anuman po ang sa indo mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit sa mga panahon po tabing ini. Di may ganap palan dyan mananggad sa Malinaw. Tama. Daya ko nasa ngunyan iningal daw adi. June 14. Anini 7:30 AM dyan po yan sa inini. Alato na hata si Ripong kong marita medyo iba man. June 14, 7:30 AM dyan po sa Bagong Bayan, Malinaw, Albay. Igwa po ki-launching kang Malinaw Agricultural Experimental Hub and Distributions of LGU Fertilizers Assistance. Yun ay ni sa mga programa kang Department of Agriculture. Igwa dyan. Apwera ka yan, igwa patabi ki launching man tabi kang TESDA. Igwa tabi ki activity dyan sa Bagong Bayan. Dakul pala ngunyan activity dyan sa Malinaw. May launching tabi kang TESDA dyan sa Malinaw. Imbitado gari sa mga kapitan adi. Yan ang gusto ko itong sa mga nagtatanom-tanom tabi Mayor Shi. Good morning tabi Mayor Shi.
yan ang gusto ko. So magtanong. Mapashare daw ako dyan. Sa inining mga pigtatanom na ini, yugyugon mo bakong nasa gumag kang auto. Nasa gumag kang auto sa naso mga tinanom. Parehas kang tigtanom ko bagatabi tya nor. So tinanom kong suwa, yaon sa gumag kang auto. Ngunya nagbubunga na. Bakong iguana ako ki Piggo Kusido. Sinabayan ko pagkisuwa tapos kamati. May kusido ako. Bako. Antay sana magbagyo. So inot kong tinanom na suwa, bata mabungahon, pati may kasabay na lada. Kang buminagyo, binaralbal kang bagyo. Kaya nagpanibago naman ako kitano. Ang suwa forever bagatabi ni Cap Art Abila. Sige sana ang bunga. Ayo. Sige daw ta baka maagihan tayo ni Tad-Tad pagkatapos kang programa di. TESDA. Yan may launching dyan ang TESDA sa Malinaw. Kahit na kamo, relasyon na kamo dyan dahil mangkigastos. May allowance pa kamo. Yo. Magayon nun dyan. Ako nga nagklase ako dyan. Sa totoo, nagklase ako dyan. Pero kang makukuha nindong skills, igwa pa kamo national certificate na makukuha. O dahil man nindo, gusto nindong dahil kamo magtrabaho, pwede kamo maging entrepreneur. Na ika ang boss. Ika ang boss kan sa diri mo. Kuda mga simplihon sa nabagatabi Coach Monel o sa harong o para mapagibo ka extension mabayad ka pa. Kung tataw ka, di ka nang kumuti-kuti. Dahil ka na mabayad. Magayon nun yan. Kay Madam Aylin, good morning. Happy Friday po. Tita Verses. Diyan sa Kopi Hospital, good morning tabi diyan. Anan mga riparo tatabi ngunyan Nor. O diyan sa Malinaw pano-pano ngunyan kay mga aktibidades ha. Diyan sa Banwaan kang Malinaw kay Mayor Shi. Sige. Ano tabi pa ding Edmar ang mga riparo tangon niya. Uni ha. Dakol sunag kamurundo bako sa na mga taga-tabako. So, maabot tabi sa 80 mga stalls dyan baga sa Siwol kang tabako. Pinapundo po kang LGU dahilan po kang kawaranin mga magkakanigong permit. Daipan kay mga permit bag ito nagsurulputan sa naso mga nagtirinda duma. Mga nakaabot manggari ki mga 2 semana tabi tita. Bata si Chatita, duman baga nag-walking tabi Coach Monel. Si Chatita versus pagkahapon, nag-walking duman. Kaya ba si attorney, kumbago kaya ba si nailing mo na si Kapitan, si Kapuan. Permit kaya pinapundok kang LGU batalinag pa duman so apod kay ni so tama pista baga pa di Edmar sa taba ay pa man palantig to turnover iyan kan DPWH dahil pa palang tapos iyan malumoy pa pala dagan kan su mga bato na mga apod kay ni uyan ng su pundasyon kan su piriyahan magkagaraba nga yan. O kaya pinapurundo kasud mapag-agi ko tabi Coach Monel dain ang tawo. Pati mga paratindawara na.
Sabi ni Pading Idmar, sabi ni Padi, dakol nga yung mga Chinese dyan sa Catanduanes. Ano daw tabi Pading Idmar kung mapashare kita duma? Ta area mo bagang kang ino, tadi gari magayunon magbalik duman tabi Padi. Sa Catanduanes, abis kay Chairman Jodeline Calio, good morning. Gio Tabaco. So mga para tinda duman, taday man ki mga permit. Mantang mga tugang Supri Basketball Clinic kan mga kaakian dyan po sa Labnig, Malinaw, Albay. Nako. Dakulon sa mga aki, dinagsalin mga kaakian. Dakulon pala na mga mahihilig dyan sa Barangay Labnig kang Malinaw, na mahilig po sa basketball. Tanag libreng pre-clinic, libre na pre pa. Basketball clinic dyan si Coach Monel, kasabay dyan si Congressman Atty. Jel Bongalon, saka si BM Ray, and si Cons Nol Braga Ace. Dakol po nagpartisipar na mga kaakian. Talagang dakulan mahilig po tabi Pading Idmar sa basketball. Kita baga tabi pa di ang aram tasan, pero duman sa proper palaan, dapat tataw ka pati tabi Pading Idmar, tataw ka dapat mag-dribble, tataw ka magpasa, tataw ka mag-layup, tataw ka magdepensa. Ang aram tatabi pa di mag-shoot sa kaya dakulang katabangan ini sa mga kaakihan ang aning mapakarainin kawat bagang basketball, bako sana yan sa pisikalan, kundi dapat tigtuturan so disiplina. Gabos-gabos na naman tinuro ni Coach Monel. So disiplina ka sa sadiri mo, so pagiging sports, dapat pagiging sports mo sana. Good mo yan. Iyo. Bakon nga yaday ka nagduman ka sudma, sabi ni Chairman. Pasensya na Chairman na. Pagurulayan tatabi yan tantad mga tugang. Kay Sir Willie Salazar, good morning. Jesus Maria Joseph, bata si Chairman, tabagwang daso. Nakatana ka na tabi Pading Idmar kan tabagwang. Ang hinanda kasudma ni Chairman Jodeline Calio dyan, sa Labnig, tabagwang. So, ang tabagwang baga, dapat tataw ka mag-lips to lips. Dahil mo man tabi pa di Idmar makakaon so tabagwang, pag dahil mo lips to lips. Yeah. Pa pa di so tabagwa. Ara mo pa, di pag dapat pag nagkaon kita bagwang, dapat tataw ka mag lips to lips. Tanday ka tataw mag lips to lips. Tanday ka makakaon kita bagwang. Bagong iyo tabi Ma'am Ching Praxidio Floriano, ayan ang pagkaon kan tabagwang. Ay, lingman na. Ay, nako talaga, Mayor. Ano ka pa? Ay, magka... Aram pigasabi ko na kaya sa Indo. Ay, pigasabi ko sa Indo, tabi, Mayor. Bata may mga espiya dyan sa opisina mo. Abo ko na magpara dyan ta. May mga espiya. Masiram yan pa de, lutoon mo pag igwa kigata, tapos igwa kilubi-lubi. Iyo, so tabagwang. Saro pa de so pako, ara mo so pako. Mas maurag so pako. Luto sa gata na may pako.
Jesus Maria Josep tabi. At na pa di Idmar, di ka naman sa Bicol. Pwede pasay na digdi sa Bicol. Hindi ka na magpasay. Tapos kang GEC mo, mag-GEC ka muna. Yeah. Mag-GEC ka muna. Pertida so tabagwang kasudma. Binanatan sa pako. Sabi ni Sir Willie, ngaya pag minakaon nga ako tabagwang, subiyo may tanog pag tiglips to lips yan. Iyo mananggat. Mas masiram tabi Coach Monel ang tabagwang pag linips to lips mo, subiyo baga nagtatanog. Ini si Sir Willie Binancio Salazar. Maurag ma. Maurag ini makipag lips to lips sa tabagwang. Yo, igi pag-restoryahan tayan. Oy, mga tugang maswerte sa mga taga Daraga Albay na mga senior citizen. Kaso mga senior citizen dyan sa Daraga Albay, naresibi na po ninda sa indang social pension. Poon kang iniro sunduhon nyo. Tainda sana sa ibang mga senior citizen, kung naresibi na ninda sa indang social pension, apon pag ang iniro, sa mga taga-Daraga, naresibi na pon iniro, sunduhon nyo, di 1,000 per month. Pera Sir Will, di may 6,000 man sindang pambakal kay maintenance. Mga senior citizen. Ang DSWD Bicol nag-alokar na tabi ki 16 billion pesos budget para po sa mga programa sa 2024. Yo. Mantang mga tugang sugrupo kan mga paratokdo, dahil databi sang-ayon, duman po sa papasar sa Senado ni Win Gatchalian, ito pong pagbawal baga kang paggamit ng gadget sa loob kang mga eskwelahan. Ang DTI Bicol mga tugang nangapudan po sa mga negosyante na magsunod databi duman sa 5% special discount para po sa mga senior citizen. Igwa baga ki 5% apuera kan 20%, igwa pa ki 5% na diskwento ang mga senior citizen sa kapo sa mga person with disabilities. Ayan tabi mga tugang ang pag-irestoryan tangon niya na Biyernes. Pahit siya na mayor siya, dahil ka magparapa-apekto kaya. Trabaho sana. Bayay sana sinda. Ang mga teknik ninda, so kapanahon pa yan kan mga kupkong-kupong, iyo manggiraray, kaso digdi, kaso duman. Salbata ng buhay ang kang litsumas na. Kaso digdi, kaso duman niyo manggiraray. Ano na dyan sa Malinaw? Kaya dahing pagbabago sa Malinaw, tao yan. Sinay ko po. Kasuhan nindo sa diri nindo. Para mo dyan sa Malinaw tabi pading Idmar, makahira ko ng banwaan kang Malinaw nata. Talaga mauswag iyan ta. Yugo-yugon mo an. Igwa na naman, tama-eleksyon na naman. May mga nagbubutwa na naman ng mga kaso-kaso. Jesus Maria Josep, pirang beses na ang ginaramit na estratehiyang iyan. O kan mga nakaaging ma-eleksyon man, iyo man. O ngunyan ma-eleksyon na naman, igwa na naman. Ay, ano na tayo? Kaya magabaton tabi ang ube. Magabaton ng ube na mapaasinsumo lamang ang Malinaw. May mga tao dyan na talagang gusto sa naperming guyo dun pababa. So, Sus Maria Josep, tinawana na ka mo kipagkakataon. Day panindoy na rayos.
Kusungon niyang puros naman kamo kaso-kaso. Pag tinawa na nga ni kipagkakataon tabi mamaan kanyo, ayuson mo na. Yo, pakarayon mo na. Itao mo na sa pinaka the best mo. Paano ka yan? Manindutin o so best nindo. Nasalidahan ka mo. Ngunyan, pahit na naman ka mo. Diyos ko, nasa na ka mo. Ano na tayo? Sisay pamantabi sa Indokanan maturubod na mga taga Malinaw. Una nindokan mga taga Malinaw. Patal! Boy, shit. Aray kayo ni magkurukan tango niya na biyernes pa day. Ay, hinda. Ang malansi sa na dyan naman tabi sa Malinaw, sumangagta. Paralansi naman ka mo ha, paralansi naman ka mo. Ay, hinda. Alas 7:36 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time. Uy, pasalamatan ta mo na sa mga katuwang ta sa programa ha. Siyempre, yaon po dyan si Madam Aileen. Sa MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Bid sa Bridge Laudit. Siya po ang manager kang MBY Dormitory. Sa auditorium da tabi ang activity dyan sa Malinaw, sabi ni Vice, alas 8:30. Pagka-programa ko tamapit ako. Okay. Siyempre mga tugang, ang MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, sa pagitan na yan kang UST and Mariners. Kaya sa mga naghahanap po kay dorm, boarding house, dyan na kamo, MBY Dormitory, safe na safe po kamo dyan. Thank you tabi, Madam Aileen. Siring man tabi mga tugang, ang programang inidara po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungkaw, kang probinsya ni Narbay, may forever po sa Albay. Kasabay taman dyan si City Councilor Riner Bursi kang siyudad ng Tabaco, si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shika Posbilo kang Malinaw, si ABC President Cap Art Abila. Kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Dyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. O dyan tabi ka mo magtaraya sa Lotto ha, bako sa waiting. Yan ang ano dyan sa waiting. Amog-amog sa waiting. Hindi na ako gwapo. Waiting ha. Bako ngayon tabi Rominabas. Nang ribok-ribok baga sa waiting. Inay ko po. Mga tugang yan sa tuya mga katuwang sa programa. Thank you. Alas 7:38 na. Ano ko ang tapatabi Rominabas ang pag-asa? Paunta daw mo ng pag-asa. Tara mo lamang kung maura. Importante yun ni Coach Monel. Pagkarulayan tatatad ha, sandali ha, takuanta mo ng pag-asa ta, kaipuan ini kan sa tuya, lalo na ngunya sa mga parauma, kaipuan na marayo. Pag-asa, good morning. Magandang araw po sa ating lahat. Narito ang ating weather update. Sa malaking pong bahagi po ng Luzon, maliban lang po sa Palawan, ay inaasahan po pa rin natin na magiging mainit at maliwalas ang panahon, maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan. Mataas pa rin po ang temperatura na naaabot ng 34 degrees Celsius dito sa Metro Manila. Samantala sa Tuguegarao ay aabot po ng 36 degrees Celsius. Para sa mga kababayan po natin sa Legazpi City, ang pinakamataas na antas ng temperatura ngayong araw ay aabot ng 34 degrees Celsius. Dako tayo sa lalabing bahagi ng ating bansa. Yung pong mahinang habagat o southwest monsoon ay nakaka-apekto po sa may western section ng Mindanao. Kaya ngayong araw, makakaasa pa rin tayo ng kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm sa Zamboanga Peninsula, ganun din po sa may lalawigan ng Basilan, Tawi-Tawi, Sulu at kasama na rin po ang lalawigan ng Palawan. Samantala, itong buong Kabisayaan at itong lalabing pong bahagi po
ng Mindanao. Inyo mapapansin ay magiging fair weather po tayo, kusan bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Maliban lang po sa mga isolated na mga pag-ulan sa bandang hapon o gabi dahil sa localized thunderstorm. Kasalukuyan itong habagat o mahinang habagat ay aking nabanggit kanina ay nakakaapekto sa western section ng Mindanao. Samantala, yung ridge of high pressure area o yung extension mismo ng high pressure area ay nakakaapekto pa rin sa may Luzon at ganun din po sa Visayas. Bukas, itong ridge of high pressure area ay inaasang lalakas at tutulak palayo sa ating bansa itong habagat. Kaya po, sa weekend, hindi ito, inaasa po natin itong habagat o southwest monsoon ay hindi na ito makaka-apekto sa ating kalupaan. Kaya sa weekend, itong buong bansa ay makakaranas po ng mainit at maaliwalas na panahon maliban sa mga isolated na mga pag-ulan. Mula ngayon hanggang sa weekend ay wala po tayong inaasang mabubuong sama ng panahon, low pressure area o bagyo sa Dagat Pasipiko o sa loob ng ating Philippine Area of Responsibility. Ang araw po sisikat sa ganap na 5:27 ng umaga. Ang araw lulubog maya pong 6:26 ng hapon. Yan po ang ating weather update mula sa Pag-asa. Ako po sa Alzardi Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi, boss ato, kabigaw. Di yan tabi mga tugangan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Sir Gaspar Bombon Bunto, good morning kay Sir Dennis Kua. Maraynal daw tabi sa indo. Sige ta, alas 7:43 na. Mga tugang, break muna kita ha. Commercial muna kita. Pagbalik ta, pag-urulayan tatabi nito na supig papasyaran mo dyan si Wall. Dyan sa tabako, ta pinapundok kang LGU tabako. Ay mga permit. And day pa po pig to turn over yan kan DPWH. Baka may periodo pa na dapat ayuson mo na yan so project dyan. Baka tigpapatagas pa. O di linagana na kipiri. O di pinapurundok kang LGU ha. Pag-restoryanta yan sa pagbabalik po kang programa. Commercial tabi mo na kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sakop. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagal ba'y progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal,
Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na kita tabi mga tugang sa programa alas 7:47 na po ang satuyang Philippine Standard Time. Mga tugang, ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan dyan mako. Along National Road sa pagitan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi. Kaya sa mga naghanap po ki-dorm, boarding house, so MBY Dormitory na tabi kamo ha. Safe na safe po kamo dyan. Ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, ang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Malinaw, si ABC President Cap Art Abila. Balik na po mga tugangan sa indong lingkod, Manny Moksea ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyang pongal daw kita ng Biyernes, petsa 14 na kita kang Hunyo taon 2024. Sundo kita alas 9 tabi mga tugang mga kabayan. Kaya pa to ang pigpapahita o paiton ta na ini. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang ha, alas 7:49 na. Balik na tabi kita sa programa. Ma'am Leia Basaysay, good morning tabi sa mga taga Bakakay. Sige. Dakulso mga nagkamorondo dyan baga tabi Ma'am Leia sa Siwol kang Tabako, so piga po dyan na Boulevard sa Tabako. Kan mga nagkaaging simana aldaw, bibong-bibo na. Tigdadarayo, kan mga nagpoporo para share dyan ta, nagsurulputan baga sa mga paratinda. Paano na nga ni kiparatinda dyan? So mga tusok-tusok baga, tuhog-tuhog, tabi Jimbert Clotario. Yaon nga ni permi duman si Bert. Nahiling ko si Bert duman. Nagkakaon ki sa mga quick-quick.
Diyo. Bibong-bibo na so tabako. Siguro mga 2 semana man o sobra. Pigdadarayo na. Ngunyan kang nakaaging banggi, ang sabi pinapundok kang LGU. Igwa na baga to abi duman birthday. So piglulunadan mo. Nali-naliong ka baga. So nagtatalibong, so tinuruhog na padyak. Ano pod kay ito? So tinuruhog baga tabi to na padyak. O duman man lunad-lunad si Bert na Clotario. Taday man kay ito sa tiwi. Tapos so burubar ko bagang tinuhog man na nagsusuro swing. Iduman sinit up tabi sa may gilid kang siwol, kang tabako. Ngunyan, ang sabi, nagpaaram. May nagtaunggo signal. Inda kung siya nagtaunggo signal na duman ilag itong so mga rides na ito. Ngunyan, nasabi, nadagit na si Mayor. Taday pa man pigtutugutan. Dahi pa man palang pigtutugutan. And, dahi pa palan po yan tapos. Ongoing pa po ang construction kayan kang Coastal Road diyan sa Pier Cantabaco. Ongoing pa ang construction kang DPWH. Wala pa daki turnover iyan. Ang sabi, malumoy pa da iyan. Tayo man ang gadbaga kan sorin pa man sana yan gibo. Dahil pa nagkakatagas na maray. O kundi pinapundok ang LGU sa dahilan databi na dahil man ki mga permit mananggad. Nagapot-hapot mananggad ako. Ya, ano may pigbabayadan ka mo kayo ni sa syudad. Dahil man ngaya. Ta nagsurulputan man sa nabaga. Kita baga, ang ugali kang Pinoy, pag may nahiling duman na nagtinda ki barbecue, dakol so nagbabarakal, matinda man pagkaaga, duman sa kahampangan. Di so nangyari. Hasta dakulo na so para tinda, nagparadakol man sa mga tao. Nagsurulputan sa mga para tinda duman, na dahi man palang ki magkakanigong permit. Iyo, o sabi duman tabi mga tugang na dahi da tabi nakakatao so LGU tabako ki pagkini ki special business permit ta dahil pa man da makakatao so LGU tabako ki special business permit dahil pa man po ki approval sa hali sa DPWH. Iyo. Dahil pa man pala yan na ito-turn over sa syudad. Kaya kaipuhan pong ma-regulate kan syudad din tabako. Duman sa Siwol o tabata so karnabal da aduman, mga magabaton bagayan. Ang pundasyon kan mga bakal. Bata naka-set up na ito. Naglunad nga na si Bert duman. Naglunad na si Bert. Enjoy yun na si Bert. Kaya lang, pinapundo. Bako pa databi apod kayo ni. Masarig ang Siwol. And possibly databing itong mga ikipahing piglaag duman, siguradong mga magagabat databi ito. Kaya, pinapundo na muna. Di kasud matabi si Rabier, tig-usyoso ko man. Nag-agi ako kasud na mga magdidiklum na. Wala na ki mga nagtirindaman ng gatabi tya, no? Nahiling ko naman nagtinda. So, naglilibot bagang may nakapadyak. Nagtitinda ki balot. Mani. Yun na sana nag-agi-agi naman. Dahil na sa mga pagkaan, so may mga turtent na nagtitirinda naman. And kulang naman so tao. Tano man ang tigduduman kan tao. So mga tigtitinda. Tapos mapuro para siya naman sa may gilid kan dagat. Maray na sana. So yung mga kakoro ka holding hands. Pading idmar. Kaya abo ko magpaparaduman ta. Naiinggit lamang ako tiyanor.
Gusto ko magduman, so igwa man akong kuro ka holding hands tabi ato. Takon maduman ka man sa natabi pa ding Idmar, day ka manggi kuro ka holding hands, maiinggit ka man sana. Magpasinala, dakol kang mainom na red horse. Grabe baga sa gulo-gulo mo. Mapapadakol sa pag-inom mong red horse. Nata, so nahihiling mo, may kuro ka holding hands. Tapos si Kadae, kaya duman mo na sa naipupukus lugod sa gulo-gulo mo sa red horse. Bago ngayon tabi primong dik. Kaya kan sarong banggi, nagilingan kami ni Butla, duman sa may siwol. Si Butla, iyo, man saro ma. Dahil maninikik ko holding hands. So, mala baga. Bakong ang nagulpi mi, so red horse. Nahiling mo duman sa gilid, may kuro ka holding hands. May kuro ka akboy pa. Di nakatukaw baga, nakahampang sa dagat. Si Javier, kuro ka akboy pa. Tapos nagsusubuan pa kang sutong, ano ito, fishball. Nyugon mo yan. Kaya, madyan ka sa mga arog ka, no, indabay na daw. Bata may balak man ko ta akong magturutinda duman, dahil nalugod, nawara na. Ngunyan, ang nahiling ko, ang sabi, gari may nagbarilyo duman sa may bypass road, duman sa San Vicente naman. So ibang mga paratinda. Gari duman naman da sa may bypass road kan San Vicente. Nahiling ko man ito, sige ang kalat-kalat, naghahanap kayo dito kika-holding hand, sabi ni Primong Nick. Iyo, makauriyon baga tabi, Primong Nick, na pag yaong ka duman sa may gilid kang dagat, mahiling mo sa mga nagkuro-holding hands duman, tapos nagpasubo-subo kan so, fishball, tapos si Kaday ka, mapapa-order ka talaga kiridors. Ay, hinda. O, di ngunyan, dahil na, wala na, di, bako na arog kadakol kang tao na nagduduruma na igwang mga paratinda. O, ngunyan, may mga tao pa man, nagturutarambay duman, kundi, dahil na po kay mga paratinda. So, mga nakaapod ka ini, nakakanopi, ora na tabi, tapi nahali na mo na kang tabako, yun na nga niyan. Ang rason, ongoing pa po ang project, kang DPWH, and dahil pa po yung kiklearance, nagamiton ang lugar na ito, kung ano man na purpose. Taday man kay pagtutugot so LGU tabako, na duman magtirinda, nagsurulputan sa natabi, Primong Dick, yung mga paratinda duman, nara mo bagan ugali kang tawo, kan mga Pinoy, gaya-gaya, pag nagtinda ka duman ki sinapot, pag mabintaon sa sinapot mo, tataningan ka o kaya hampangan ka kisinapot man. Ayun, yan na nangyayari. O kaya nagsurulputan sa mga uyug-uyugon, malabing 80 ng stall. And osyo sumiman ito kan mga nakaaging banggi na dahi pamanday man sin nakipermit mananggat. Nya ko sain ka mo nagkukuha kipermit kaya ni magtinda digi, dahi man nga ya. Basta sana sin nagraminalag. Basta sana sin na nagralaagan duman, na dahi mga magkakanigong permit. O kaya kasudma, dahi na, pinundo na, tapos sa mga nakasit up duman na mga rides, o pinabaraklas na ito, na-install na, nag-operate na nga ni. Pinabaraklas yugon mo, mga Darakulao na bakal baga ito, ang pundasyon ka ito, mga magagabaton. Nahadit so DPWH, baka ngaya, sa sobrang magabat kan mga gamit kayan, magkulapso seawall. Dagat baga dati yan. Dahil pa man nagtatagas na mariso siminto dyan, baka nga yan, mga nusaro, magkurolaps ganyan, tamalumoy pa. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ngunyan, ang apot naman kan tao, say naman niya kita maduruman. Tantaw, baga pag may mga araw ka na may mga tortinda man may naruruso mananggad. Hindi dyan sa may plaza kung ano niya on dyan, kasi may nailing nakitan mga canopy naman dyan. May plaza kan tabako. Tamapista na baga sa tabako.
sa June 23 and 24. Gari nga ni sa aga po una kang Tabak Festival. Kundi ako nasasala. Sa aga na mapun ang Tabak Festival, 10 days man sana yan, hanggang sa June 25. Ang mga aktibidades. Yo. So, mapuunan sa aga ang Tabak Festival. Baka dyan sa sentro, may mga nailing na kung kanopi, baka dyan naman magtirinda. Yo. So, abagan na sana. Kung sa'yo naman dararahon yan, hindi ka mo magparasin ng hotel. Yo. Sige. Mga tugang, oy kay Ma'am Amy Makapagal, good morning Tabi. Good morning Tabi. Sa mga nakantabay sa tuya, paki-share na lang kan sa tuyang programa, ano? Para mahiling man po kang iba. Sige. 8:01 na. Break muna kita ha. Mapamibi muna kita kang Orasyon Pirata. Pagbalik ta, pasadahan tama ni Niki date ini pong su pre-basketball clinic. Para po duman sa mga kaakian dyan sa Barangay Labnig, kang Malinaw, dinagsa po kay mga kaakian. So, libreng basketball clinic ni Coach Monel, ni Congressman Atorigel Bongalon, ni BM Ray sa ni Consnol na Braga Ace, dyan sa Labnig. Urugmaon sa mga akita, apwera kang may nakaukod na sinda, may t-shirt pa sinda, may bula pa, may certificate pa. Sa pagbabalik po yan kang programa ha. Madali sa natabi ni Orasyo Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan, asin nautob ang sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik, kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asiniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda.
Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka ng albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tumtakal ba'y progreso ang dara? Tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta. Pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638-874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Animokseya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Mokseya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na po kita mga tugang sa programa alas 8:09 na. Ma'am Anita Aquino, good morning po. Shout out sa mga taga Karamuan, Kamsur. Ang programa pong ini dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali sa na yan mako atabi Ma'am Anita Aquino. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan sa Rawis, Legazpi City, along National Road. So mga naghahanap po dorm, boarding house, MBY Dormitory na tabi ka mo ha. Safe na safe po ka mo dyan. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ongbongao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang siyudad nin Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo kang Malinaw, ABC President Cap Art Abila. And kasabay taman dyan ang Kapos Bilo Lotto Outlet kay Boss Bob. Dyan niyan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Sige mga tugang! Balik po sa indong lingkod. Manny Mokseya po ini si Mr. Hulbutana. Kanyang pungal daw kita ng Biyernes Fly Day.
Pet sa 14 na kita kang Hunyo taon 2024. Nasa kabangaan na kita naman kang bulan kang Hunyo. Kabangaan na kang taon. Sundo tabi kita mga tugang mga kabayan alas 9. Kaya dahil na kita magparapahaloy pa. O pahiton ta na. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Okay, sige tabi mga tugang, good morning po sa mga taga Labnig, Malinaw Albay. Diyan sa Pamilya Calyo. Kay SK Chairman Jodelyn Calyo. Nakaabot manggiraray ako diyan sa Indo. Sige. So, kang nakaagi pong Miyerkules saka Webes, nagkaigwa po dyan ki libreng basketball clinic na pigdara po ni Congressman Atty. Jel Bongalon, ni BM Ray, saka ni Cons Nol Bragais. Kasabay dyan so pandiurag na coach kang Bicol Vulcan na si Coach Monel Calyos. So, mga aki urugmahon. Kadakol palang tabi tsa dyan ki mga aki sa Labnig. Pero ito, sobra sa sanggato sa mga nagpartisipar. Dakol ang mga matitibay magbasketball pero dahil ninda aram so basic tabi pading Edmar. Kita baga pag nakaukod kitang mag-suroshoot, tapos kung makusog ang buta, pahit na kita, basketball na kita. So, pagiling-hiling ko ka nakaaging Miyerkules, Independence Day, dakol palang dapat mo na bago ka mag-basketball. Dakol ka dapat mo na maokdaan. Apira kan so, pag-dribble, pag-shoot, o kung pagdepensa kung ano pa, kundi kaipuhan pala na dapat igwa ka paki pigtuturo para sa mental. Ang ibang para basketball, ang basketball bagatabi pade Edmar, pisikalan niya. Masagi ka sa nakidiit. Ang isip mo, babaloson mo ma, sisikuhon mo ma. Bako dapat arog kaya. So, pigtuturo pala niyan dyan. Dapat sports ka sana. Kung dahil man niya pigtutuyo, nabadulan ka sana ngayon sa pandok, tapos so isip mo, baluson ko ngayon, sikuhon ko ngayon eh. So, party yan. Dapat may disiplina ka sa laog kang court. Yan sa mga tigturo ni Coach Monel. Sa mga kaakian. Apera kang pag-dribble, kung paano makapashoot, kundi so disiplina sa laog kang court. Yan ang importantihon baga. Nahiling ka mo kay mga pakawat, kunya. Bako naman baga karawat na basketball ang nangyayari, lalo na pag championship game na. Dahil natatapos ang kawat na nagkakarastahan, nag-aarayutan. O dapat bako na basketball ko taso, sa indong piglabanan, dapat nagburuksing na sana kamo. May iba nga ni na garihabo na sana magpabasketball. Magastos bagan magpabasketball. Lalo na kung dito yun man sana ang budget baga kang mga sanggunian kabataan. Sa napapaduman sa budget kang sanggunian bayan, sa referee pa sana. O referee pa sana tulo-tulo kada game na referee. O pero ang bayad kang referee. Ubos na sa budget kang SK. Tapos magsarang-saangan pa ka mo dyan, magburungagan pa ka mo dyan. Di ba? So ba kung maray na purpose yan? Ang basketball, so friendly game. Daing pirikunan. Dapat magtatao ka mo mag-ako kan sa indong kadaugan. Bako yan, so daing na ako nang gatso kadaugan dyan sa Malinaw. Gigibo ng gadang gabos. Pero ang strategy iyo manggiraray. Okay. Balikan ta mo na sa basketball. So, magayon na sumanga aki pa natuturuan.
And pwede na ninda itong magamit, so tigtuturo sa inda, pwede ninda itong gamiton pang oral daw. O na manangaya, sa mga aki, baga grupo-grupo man yan. Mana, so tinuro ngaya sa tuya ni Coach Monel, o gibuhon ta ngaya. Iyo, o aning makaukod kitang maray. O so, bako sa na yan duwang aldaw, kudi, at least nakatatak na sa mga isip kan mga kaakian, na arog pa lang kitang proper. Iyo, bako sa na ngaya mag-shoot, o magayon, first time iyan dyan sa Malinaw, baswerte sa mga taga-Labnig, ta sa Labnig ginibo. Sabi nga ni Chairman Jodili na baka ngaya mag-request man sa mga kapwa SK chairman ko, sa mga chairman dyan sa Malinaw, ang basketball baga tabi Ma'am Tuason, sports development baga, and programa iyan kang mga kabataan. Programa iyan kan mga kabataan. Sa ingka pa ngaya kaya na nag-host ka man sa nakang pre-basketball clinic, dahil ka man kiginastos, so naturoan pa sa mga kaakian dyan sa indong lugar. Sa tama na pagkakawat nin basketball. Bako sa nasupuro sa na-shoot, Ma'am Tuason, dapat ngaya tataw ka man mag-dribble, bako sa na puro shoot, taday man ngaya kisiram ngaya, pag puros ka sa na-shoot, dapat may dribble mo na. Bago ngaya tabi, Madam Tuason, tayo man pwede na puro sa na-shoot. Dapat mag-dribble ka man. Pangyayari yan. So, congratulations. Sobrang sangga to sa mga aki. Apwera kang pigsararo sinambula, maresibin nila. Pigsararong bula, may libre pang t-shirt, tapos may certificate pa. Na nag-agi ka sa tama na pagtuturo nin pa-basketball. O, di maray. May sumanga aki, may papahiling sa magurang ninda na, oy, mauni nag-adal ako kitama na pagbabasketball. May certificate. O di maray. Duman ko nahiling na niya ako, dapat talagang tutukan mananggad kan mga kabataan ining mga sports. At baka sumanga aki, ibang sports ang maukdan. May nahilingan ako duman, aki pa siya na kapot-kapot manok. Ano nga yan, sabi ni Coach? Ano nga yan, manok na yan? Uning bula nga yan, kaputan mo ba ko yan na manok? Aki pa siya na manok ng pigkakaputan. No, paano yan? Maray may mga babayi man, mga kaakian. So, nagpartisipar naman. So, sa sunod, inda naman kung sain. Busy man pati ni si Coach Monel Calyos. Maray na itong naturoan kitama. Kung apod ka ni, papaturuan nindo so aki nindo, may bayad po yan. Pag nagpapa-basketball clinic baga, kada bakasyon, may bayad po yan. Mabayad po kamo duman sa nagtuturo. Tabako man sa niyang basta-bastang pagturo. Mapagalman. So, magayon, ang programa ini, so para sa mga kabataan, sana mautro pa ini dyan sa Banwaan kang Malinaw. And bako sa na sa Barangay Labnig. Kundi so mga kabataan dyan sa bilog na Malinaw, tanganing day apod ka ni, matoksik kang mga ugali kang iba dyan. Day tabi maimpluensyan kan mga ugali kan mga sinauna pa dyan sa Malinaw. Nahanggan ngun yan, iyong manggiraray. Kaya day nag-uuswag ang Banwaanin Malinaw. Igwaki mga tao na imbis na magturuwang-tuwang nganing umuswag ang Banwaan, piguguyod pababa. Nganing sarabay-sabay kita. Total ngaya, dahil naman ako kamugtakan na tao, sarabay-sabay ngayon kita. Bagong iyo tabi, Chanor. Naghahanap na kikadamay. Taday naman ako. Wara naman ngayon ako, kikamugtakan. Maray pa kayo ni idaramay ko nang... Lord, patawad. Patawad ang tawong ini, taday niya aram ang pigigibo niya.
Yung iyo na sa naanggibo. Pag ma-eleksyon na, o yun na yan, ruluwasan na kan mga kaso-kaso. Pero ang beses na yung ginibo dyan sa Malinaw. Dahil lamang ki-eleksyon dyan na, dahil kay may nagkaso. Iyogan mo yan. Alos gabos na opisyal kang Malinaw, kung gusto kasuhan. Pati nga ni so sekretaryo kang Sangguniang Bayan na iyo masan na nagre-record. Iyo masan na nagpiprepare kan mga resolusyon, ordinansa, kasabay pa sa kaso. Iinay. Isus Maria Josep. Hindi kung sisiyang advisor kay ni. Dahil paminabago ki strategy. Dahil naman ang mapadulot arog kaya. Iba na sa nakutang strategy, matubod pa ako sa iya. Kung ibang strategy tabi tiyanor, kung ining tawong ini magdangog sa ko, malusot siya. Pero kung iyo manggiraray, puun ka ito hanggang ngunyan tabi, mamhilin taduran ang sa imong strategy, na day man nga ni nakakalusot, ay, punduhin na yan. Lumang tugtugi na yan. Ang maagta mo ka yan sa mga aroagtaon, o bako naman mga patalan, mga taga-Malinaw. Mga matatalinan, mga taga-Malinaw. Bako naman, so, mapatubod mo ang kalungkutan mo. Mapatubod mo pa man ang kalungkutan mo. Lama. Ako man mga patal. Yogon mo yan na halos kada ma-eleksyon. Madali na baga Sir Art ng eleksyon naman. Umapail na sa October. Rin na punggas pati sa chief of police kasabay sa kaso. Hinay ko po. Sir Tolets dyan sa Tiwi. Sus Maria, saan ka nakahiling ki munisipyong araw kaya? Na kadabis ma-eleksyon, may kaso sa mga opisyal. Gabos! Pati sa sekretaryo. Sir Tolets, saan ka nakahiling? So, trabaho kan sekretaryo, mag-record man sana. O, baga kasabay sa kaso sa ombudsman. Abi ni Sir Tolets, anong kaso? Gaya ng dati. Anong nagkakarasuhan dyan sa Malinaw? Anong pagkakaso dyan sa Malinaw? Pun pa kayo. Hanggang ngunyan. Sir Tolets, sa paborito mong pasirahan. Si Sir Tolets gani, nag-urog maman sana. So, paborito mo baga pag nag-ugma ka, Sir Tolets? Nagdaduman ka man baga pag nag-ugma ka? Iyo permi yan. Pati sa sekretaryo. Kasabay sa kaso. Halos malapasan na nagkapirma pa naman sa janitor. Isabay pa. Amo tabi, Sir Tolets. Bulangan. Wala nang iba. Puun pa kang inot na panahon, bulangan ang perming issue dyan sa Malinaw pag ma-eleksyon na. Pati sa chief of police kasabay. Malapasan na so janitor, kung nagpirma pa naman so janitor, kasabay pa. Inay ko po. Kaya Sir Tolets, silingan ang Malinaw. Makamuro mundo. Kung tutuuson baga, mas maurag pang Malinaw sa Malilipot. Ang Malinaw ka ito, gari sityosan ang Tiwi. Hilingan na sa Tiwingon niya, first class municipality na. Gurano katutin ni Sir Tolets, so to man nagadinig kang inot na ang panahon, ang Tiwi, sityosan na yan kang Malinaw. Si Sir Tolets aramin eh. Bako iyo nga ni.
Bagong sityo, sityo. Yugon nindo yan ha. Ang tiwi ka ato, sityo sa naiyan kang malinaw. Araman ini ni Sir Art na Gomez. Hilinga na po ngunyang first class municipality na so tiwi. So malinaw, ano ang malinaw? Fourth class o third class? O so malilipot, second class na. Binayaan na so malinaw kimilya-milya. Natata nagkakaarog kaya. Dahil po dyan, may mga tao na habo itugot. Dahil nga pwede, dahil may nga itutugot. yung ani, Sir Tolits, tinawang kiprangkisa, so mga nakapirma doon ka, boss. Iyan may kaso. Pati nga ni, Sir Tolits, kung ika ang sekretaryo, kasabay ka. Kasabay so sanggunian bayan sekretary. Pira ng taon ini, pira ng eleksyon na pag ma-eleksyon arog kay ng minaluwas. Ang issue bulangan. Dakol na baga dyan sa Malinaw ang nadireskwento sa Bulangan. Di naubatan kang Bulangan na yan. Ay, inda. Sus Maria Josep. Pira kang mal ng yung patron. Kay Rakma. Pang Father's Day na baga tabi Sir Muksa. Iyo tabi Sir Art. Masilibrar kita kang Father's Day pero pag may mga arog ka ini, Sus Maria Josep. Hata daw tarog ka yan, Sir Art. Talagang magabaton talagang ube. Grabe man ko tampurulugos-pugos kang iba na mapauswag man lamang ko tambanwaan kang Malinaw kundi may mga tawong habo. Habo na mag-uswag kasi masasapawan sinda. Masasapawan sinda. Sus Maria. Nagputol-putol tabi su interior. Nagluya-luya na naman. Maraynal daw tabi Sir Mox watching from San Joaquin, Iloilo. Si Sir June. Yeah, Sir June, good morning tabi. Nasa Iloilo ka pala. Bakasyon na di, bakasyon sa mga teacher. Yun na yan. Pero, ang kasong ini, halo yun na ini. Pinail pa ini kan last year. Iyon na ang issue dyan sa Malinaw. Ngunyan, iyon na naman. Duman sa ombudsman. Aram mo, gabos kita igwa kikarapatan mag-file. Gabos. Ang ombudsman baga, maski nga ni ordinaryo, maski nga ni databi Sir Tolits, ordinary citizen ka, may anonymous nga ni na nag-file sa ombudsman, pigpapatulan kang ombudsman. Tayo man, ang papel ninda, mag-ako sa nakireklamo. Ngunyan, pag may nagreklamo, papasimbagong kang ombudsman. Kaya lang kakaipuhan ngunyan kay, siyempre, pag may complaint sa imo, may reklamo, kaipuhan mong simbagon. Kundi, perwisyo. Bako, serbisyo. Perwisyo ka. Tatawan ka kisang pulong aldaw, tama ba 10 days para magsimbag. Magsimbag. Diyan sa 10 days na yan, siyempre, makagibo ka kan mga dapat mong gibuhon, tamay mga nangraw-raw. Matubig sa Malinaw, Sir Mox, pwede gibuhon na resort capital ng Albay or Bicol. Invite investor. Yugon mo si Sir Art. Invite investor ang kaipuhan. Mag-imbitar kita kay mga investor, pwedeng mamakaray ang Malinaw. Kundi talaga Sir Art may problema. May abo na mag-uswag ang Malinaw. Kaya daramay-damay. Pati gabos. Gabos na opisyal. Pwede na. Mala pa sa nagabos na empleyado. Kasuhan. Gabos na empleyado. Kasuhan. Tanganing kung mateknikal, gabos sinda magkawura. Sindang bida. Gari sinda na sa nasugustong mabuhay dyan sa Malinaw. Pag nagkadarog ngayon kung bako ngayon matechnical ini, kung day ka man agad makapag-reply digdi, pag ka problema ka.
Bako, kung day makareply na technical, yan baga nagdadarawagan sa technicalities. Bakon sinda sunata na o sinda subida. Nyugon mong perwisyo ya. Ay inda. Kulugon sa banks. Kaya naman sa na nagtatarag ang buko dahil digdi. Grabe ko ta paginguwa ta pagtabang ta dyan tabi Sir Art baga sa malinaw na mag-uswag man lamang kuta na. Kudi pag may mga araw ka na tawo, kudi ipas sa Diyos ta na sana. Bala na sa inda si Lord. Iyo tabi Sir Art. Bala na sa inda si Lord. Iyo. Bala na sa inda si Lord. Siguro, igwa man siguro ki hangganan and may papadumanan man sinda. Iyo. Bala na sa inda si Lord kung iyan ang gusto ninda. Iyo. Lord, bala ka na tabi, Lord. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Yan, sige. Kaya ni, ano ini? Andrasila T. Good morning, is watching. Thank you, Tabi. Good morning, watching here sa Valenzuela. Sige po, ingat ha. Ingat, Tabi. Alas 8:31 na ang satuyang Philippine Standard Time. May naipit pa kitang commercial. Pagbalik ta, ining pag-urulayan tayo ng mga senior citizen naman. So mga indigent na mga senior citizen, pun pa palang kang iniro, dahil pa sa indang social pension. Sumaray ngun yan dyan sa Banwaan Kandaraga na itauna. Ayan. Inda sa ibang lugar kung naitaon na rin uday pa, pero sabi kang DSWD na pig-aayos na ninda. Nagkaigwalang kidelay. May mga dapat na i-submiter, ipa-submit. So na-delay sa pag-submit, kaya na-delay tabi sa indang social pension. Na pun pa kang iniro, sundok mo niya na bulan kang Hunyo. Yo? Sa pagbabalik po yan kang programa, o ni commercial mo na tabi kita. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntakalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas palad sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maning iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Moksea sa programang Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moksea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 8:37. Ang oras pong yan asin ang programang inidara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Siyempre mga tugang ang programang inidaraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bungaw ng probinsya ni Albay. City Councilor Riner Bursik ang siyudad ng Tabaco, Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo kang Malinaw, si ABC President Cap Art Abela. So balik na po kita mga tugang sa programa. Ako mapugiraraya sa indong lingkod Manny Moksea po ni si Mr. Hulbutana. Ganyan po ngal daw kita nin Biyernes na apply day. Pet sa 14 kita kang bulan na Hunyo. Taon 2024. Sundo tabi kita alas 9. So advance happy Father's Day po naman sa mga ama, mga tatay, mga daddy, kay Papsi, siyempre kay Lolo. Father's Day pa lang tabi Madam Maylin sa Biyernes adi. Father's Day pa lang, tapos kang nakaaging Miyerkules, Independence Day. Araw ng kalayaan. Problema, malaya ba ang malinaw? Kailan lalaya ang banwaan kang malinaw sa mga tawong arog kaya? Kailan kaya lalaya? Kailan kaya lalaya ang malinaw? Kailan kaya lalaya ang malinaw? Sa mga arog ka na tao. Ayan. Kailan kaya? Inay ko po. Kainot arog na kaya. Manyan iyo pa. Warang kalayaan, kaya ilingan na po nindo. Dahil po nag-aasinso. Ano mag-asinso tamay nagpupugol? Magabaton baga unaton ang kawayan pag pagsuwi. May nakaangkla. May nakaangkla nagpupugol na oy day ka mag-uswag ta magiging unra yan bako sa mo kaya ang maray kay niyang gibuhon kontrahon. Ay Diyos ko nasa namusang siren. Good morning tabi dyan sa Indo. Sige 20 minutos tabi bago mag alas 9. Digdi kita sa
para sa mga senior citizen. Tapos sa mga senior citizen pala na dahil pa nakaresibikan sa indang social pension. O duman sa daraga, maabot sa 16,000. Sobra sa 16,000 na mga senior citizen. Ali sa 16 na barangay o kaya munisipyo o barangay kang daraga, ang nakaresibi na po kan sa indang social pension. Kang nakaaging aldaw, 6,000 pesos man. So kantidad kan sa indang naresibi, pun po ini kang bulan na Enero, sundo po ngunya na Hunyo 2024. Bakun 1,000 naman so kada bulan kan mga senior citizen. Dati 500. O di maugma so mga senior citizen dyan sa daragata. Sa wakas, naresibi na ninda so social pension ninda. Na 1,000 kada bulan. So natipon pun Enero, sundoon nyo. O di may pig sa rice mill sindatabi mamilisa. Kasabay ka na digditabi mamilisa sa mga senior citizen na igwaki social pension. Sabay ka na tabi digdi mamilisa. Ini pong social pension, saro po ining tabang kang gobyerno sa mga senior citizen. Ganing madugangan po sa indang pang-ural daw na pangangaipo asin, pambakalaman kibulong, mamilisa. Kaya sa mga senior citizen dyan sa Dararugmaon, inda sana sa ibang lugar. Tagaridae pa. Kaya so DSWD, ang sabi kan DSWD kaya, nagka-problema inita so mga pipagpasubmit kaya may mga dai nagsurubmit late so pag-submit kaya nagkaigwa po ki problema. Aramo naman sa ng gobyerno pag day ka nakasubmit kan sa mga kaipuhan na isubmit mo tabi mamilisa, day ka man releasean ki pundo. Day ka man pwedeng releasean ki pundo pag day mo inayos sa mga requirements. Di kaya nagkaigwa ki problema. Yugo-yugon mo pun Enero para surusan ribo na sa nambula. Ya kung day ka nakipig-inom na bulong pun kang Enero. So mga senior citizen, nangurutang nagaresim mo na, pag utang na ngaya mo na. Mabuyong marilisan sinda nakaging aldaw ki 6,000 na di pambayad na sana ito. Pambayad na sana ito ta. Mabakal ka baga ki maintenance, gura ng maintenance ngunya. So sa high blood sana ang sa high blood kada aldaw pira. Pira yan. Subulong mo pa sa RITS. Kadakla ng mga senior citizen patingon yan, bako sa natulo, 4 ang pigiinom na bulong. May mga senior citizen gani. Ako ngani ka nakaaging mga bulan. Pirang klase itong bulong pigiinom ko. Gari yugon mo yan. Gari itong klase nin bulong ang pigiinom ko kan mga nakaaging bulan. Ngunyan tabi Sir Eko, tulo na sana. Sir Eko Borromeo. Ano daw kung maabuta pa man ining mga social pension na kan senior citizen? Qualified daw kita digditabi Sir Eko? Sir Eko, gari ba ko ini qualified sa mga arog kay ni? Duman ini sa mga tios na mga senior citizen. Tama ako? Sa mga sa tios na ining senior citizen, so social pension. Pero arog kay Sir Eko na origwahon, ako muna naman yan ay si Sir Eko Borromeo, kay Sir,
day ni ma-qualify si Rico. Sa maestro, urigwaho. Day nanggad mga kaano sa Budkeni sa social pension. Iyo. Ang pwedeng mag-qualify digdi si Butla. Si Butla. Iyo, taperming Gcash ang nasa isip. Pag day ka nag-Gcash, labukong ka. Iyo. Sige. Congratulations po naman sa mga senior citizen na nakareceive na kansendang social pension. So, dahil pa, magalat-halat tabi ka mo sa abiso kansendong munisipyo dyan sa DSWD. Ayo, ta DSWD baga nagtataw kini? DSWD, halat-halat sa natabi ka mo ta. Baka pig-ayos pa mo sa sendong mga papel. O taday, man ka mo releasean dyan pag dahil pa naayos yung mga requirements. Baka kaya igwaki mga senior citizen na nakalista pa pero garada na, wara na. Iyo. Dapat malinig na listahan so mga wara na, naliyo na. Tanganin sa lidahan kan buhay pa pero nangangaipo. Iyo. So kaipuhan ang tabang kan sa tuyang gobyerno. Gari ang programang ini so para dumansan ini sa mga senior citizen na dayki mga pension arog ngaya kang SSS, GSIS para hindi duman sa mga indigent nanggad so mga tios tabi mamilisa. Si mamilisa pag naging senior citizen ini baka dahil man ini makulipay ta may mga benepisyo ning makukuha. Kundi nata daw iyan dapat pag sinabi ngayon senior citizen dahil kipigpipili. Yan masuna ko akong feedback dyan sa mga senior citizen na pag sinabi mo ngayang senior citizen ka na dahil kimayaman dahil dyan ki tios. Kaya nga inabot mo na ngayon so edad na arog kaya. Tapos sigwaman palang girari ngayon ki pagpipili. Nga ta ngaya, iba ngaya so pagka-senior kang mayaman, iba man so pagka-senior kang pobre. Iyo, pag sinabi mo ngayang senior citizen, sa edad iyan, dahil ngayon nangangahulugan na kung mayaman ano kutiyos iyan, basta senior citizen iyan. Yung man so na kuha kong mga reaction sa mga senior citizen bagatabi tiya no. Paano man nga, kami nga senior citizen pero dahil man nga pigsabi dyan na mayaman pobre o senior citizen nga akong mayaman. Senior citizen nga akong pobre. Nayam ako nga yarog dapat kaya. Pag sinabi mo senior citizen, so edad kang senior, iyon na yan, senior citizen ka. And kwalipikado ka duman kung ano man ang benepisyong makukuha mo pag ika senior, kaya nga senior citizen. Igwa kita batas para sa senior citizen. Tapos pag-abot sa IRR, duman nagkarelibo. So implementing rules and regulation, dumana. Maugmao sa mga senior citizen ta may igwa kitang ayudaan sa tuyang gobyerno. Tabang sa mga senior citizen pag-abot sa pagluwas kang IRR, dumana nagkarelibo. Naday man palanduman kwalipikado sa mga senior citizen na mayaman. May diskriminasyon. May diskriminasyon. Yogod mo yan. Paano pa ngaya tanagi kaming senior citizen na day man palaan? Tamili ngaya may pension nga kami. Sala mi ngaya na may pension kami. Inay ko po. Kami nga naging uwa. Pero pag sinabi mo ngayon senior citizen, dapat niya gabos. Kaya lang pagluwas sa IRR, iyon na nga niya. Dakol baga dyan nagreklamo, uto nga ni ngayon so aki ni arog nga kayo ni, may aki ngayon na maestra, may aki ngayon na arog kan abroad. Ihali ang sa lista. Ihali yan. Diyan nag-iiriwal. Iharali yan. Haliyon ta ngayon ni si Ma'am Melissa ta
Ang ina ngaya kay ang aki ngaya kay nasa abroad. Mayaman nga ni pero may pigpapadaran kidalar. O di takras na si Mamilisa, may mga aki sa abroad. O, pero subatas na piggagamit para sa senior citizen. Bako, tama ka dyan mo, sabi ni Mamilisa. Pangit kasi kalakaran sa Pinas. Palakasan kasi dapat permi may backup na politiko. Yan ang problema tatabi Mamilisa. Tapos mapasarali sa mga politiko. Padaba mi kamo mga senior citizen. Dakol akong mga programa para sa Indo kaya suportahan nindo ako sa maabot na eleksyon. Boy set. Pag-abot pa ako as senior citizen dahil mang kwalipikado. Ay, naso programa pigsasabi nindo sa mga gurang. Nga tatay igwa ki mayaman, igwa ki tios. Ne. Diyos Maria, si ay na, gariabo ko ng magura. Janor, gariabo ko ng magurang. Ngarag man sa nakaya. Na-stress ka pa. Una mo, kung dakulaon mampatan makukuha mo para Sanribo man sa nambula. Sanribo man sa na. Tapos nagkikipagsuway ka pa do pa. Hinay ko po. Buhay ito sa Pinas. Maray kayo ni Mamilisa, maglakaw-lakaw na. Pag sinabi ngayang batas para sa senior citizen, gabos dapat. Ayan man so mga kung dahil kipigpipili na mili ngaya o mayaman na senior citizen, nga ta ngaya, sala mi na naging mayaman kami. Nem, sala palugod so, naging uwang senior citizen. Sinala, mayaman baga ngaya ka mo? Only in the Philippines. Piliin mo ang Pilipinas. Mamilisa. Ano tabi Mamilisa? Gusto mo pang gumurang? Kung araw ka ng parahit, tapos pag-abot kang karampanyahan, papangakuan sa mga senior citizen, payaba ko kamo, sabi dyan sa 3rd District, payabaon ko kamo. Mga senior citizen, pag-abot sa benepisyo, ano ka ngaya? Mayaman o ano? Mayaman ka ano? Ay, may gwatabi akong, ay, day ka digdi. Ngayon man. Dapat ko pag sinabi mong senior citizen ka, gabos na benepisyo, makuha mo man. Nag-arog ka na may pigtataong benepisyo, kakulog ang kibot ang nakukuha kang iba. Mataan mga senior citizen baga, medyo masentimentoho na yan. Kumbaga, madali yan makulugan. Mga sensitibuho ng marian mga senior citizen. Mga artihuno na yan. Dahil mo sana yan mapagbigyan. Magka-problema ka dyan. Isusumpa ka. Igwa man ako midbid na senior citizen dahil talaga naubatan. Hanggang ngunyan. Igwa ko midbid senior citizen dahil naubatan. Maski disqualify, gusto pa na magkandidato. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. No. Dikyo na. Gusto pa magkandidato. Ay, hindi. Dikyo na.
Gusto mo ba magkandidato? Iyo pa pigpaparapataram. Iyo pa tigpaparataram niya. Ako kaya magkandidato. Hindi, kayong igurangan eh. Dahil hanggang kikigurangan. Sarumbang Serbisyo Asin Ripa sa igdaan, nakadangog ako, hinuninin sa rumdamdam, sa luba ko, katurugan, makukundi si mong boses, iyo pala. Okay, sige tabi mga tugang 4 minutos bago mag-alas 9. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuson. Ang sa tuya pong programa ngunyang pong Biyernes, Friday. Pitsa 14 kita kang Hunyo taon 2024. Happy Father's Day po sa mga tatay. Tapos Happy Independence Day man po sa Satuya. Ano ba, malaya ba tayo? Kaya, siguro magiging malaya ang banuan kang malinaw kung wara ng mga taong ini. Lord, patawad Lord, patawad, patawad. Patawad Lord. Siguro magiging malaya ang banuan kang malinaw tabi dyan or pag wala na ito mga taong to. Lord, patawad tabi. Sa pangaran niyan kan mga katuwang ta sa programa, sa ngaran ni Maestro Niladto na sa moya pong station manager, sa katuwang ta ang MBY Dormitory kay Madam Eileen, kay City Councilor Riner Bursik, kay Vice Governor Ate Glenda Ongbongao, kay Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi, pahit sana. Ay ka magpa-apekto dyan, alam na. Aram na mga strategy niya. Ay magpa-apekto, pahit sana. Siyempre, kasabay taman dyan si ABC President Cap Art Abela. Si Boss Bob kay dyan sa Kapos Bilo Lotto Outlet dyan sa Tinapi. Thank you. Sa ngaran po nindo gabos mga parantabay niya to. Happy Father's Day po sa mga tatay. Param na po muna sa indong lingkod. Manny Moksaya po ini si Mr. Hulbutana. Happy weekend po sa gabos. Iringat po kita ha, iringat tabi. Irilingan po kita sa Lunes naman. 7 to 9 digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Digdi po sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Param na po kita, adios amigos. Domo arigato. Si Manny Moksaya sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Serbisyo Asin Reparo. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan.
padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word